Imaš neku pjesmu koja bi opisala tvoj studentski život do sada? Jao. Taman je, ali bez liče. Dotakao sam dno života od Tome Zdravković. Laka mama. Kaže, mama, gdje mi je pidžama i da li je sramota ne naći smisao života? Šta ja znam, tsunami, bubblegum. I tried so hard and got so far. In the end, does it even matter? Tako da... Nikad više. Fucking me free. Smijem se, a plače mi se. To je to. Paranoja letu štuke. Pada mi na pamet Kokus. Aha. Pada mi na pamet Kokus, uvijek fali para, znaš, uvijek fali para, kad student uvijek se trudiš da nekako, izvuđeš maksimalno iz budžeta, tako da... Aca Lukas, nisam preživio. Tvoja, brate. Ovo ne znam. Ne pada mi na pamet. Ali neka baš najgora što može biti. Najgora moguće. Da, trenutno. Ti gledaš Studomat TV, tvoj vodič kroz studentski život.